Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman. Jadi malam ini kita explore ya tempat yang dimana dikatakan ya boleh dibilang angker. Di sini saya lagi sendirian, nggak ada teman-teman. Kita coba panggil ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khodamul ruh, ya khodamul jasad, ya rijal gaib hadir. Belum ada reaksi. Ada suara. Ada suara. Assalamualaikum ya rijal gaib hadir. Ada suara. Saya di sini sendiri ya. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khodamul gaib, ya khodamul ruh, ya khodamul jasad hadir. Tadi ada suara ya dari arah atas. Ada suara tadi dari suara atas. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya khodamul ruh, ya khodamul jasad hadir. Ada seorang bernapas. Ada suara orang bernapas seperti hah. Kita maju lagi ya. Di sini saya tidak menganjurkan bahwa kalian untuk mempercayai apa yang saya bilang di sini. Jadilah penonton yang bijak. Saya ada melihat cahaya. Entah itu cahaya apa. Coba kita cek.
kita di sekitaran sini. Kita coba panggil lagi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khaddamur ruh, ya khaddamul jasad, ya rijal, baik hadir. Biasanya sih kata orang, ini biasanya sih yang beredar di masyarakat, kalau di dekat-dekat pohon yang menghuni dalam pohon pisang ini ya kita tahu aja siapa. Tadi di sini ada suara. Kita coba lagi masuk. Di sini aku merinding ya. Mulai merinding. Panas, hawa panas. Aku lebih tertarik ke sini deh. Bukan masalah takut hantunya, ularnya ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya khaddamur ruh, ya khaddamul jasad, hadir. Hadir. Seperti suara. Ada yang dengar seperti suara orang lempar. Ayo dong, jangan ngelempar dong.